Телефон болх беш юха бац. Видео я шур. Аллаху Хьаша бехке, хьаша бехке. بسم الله الرحمن الرحيم. رب لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Дела йолчунна вешан устаз Хьадиса, Дела пайхамар, эвлаяаш, устаз хьахо зуькар дан бахьа. Ният дина зиярат дихкина хазне дикачу ойла дар вешан бусалба ваша Дела веха. Вай схьакхаччалц Дела пайхамар, эвлаяаш, устаз хьахабар дика баккхарехь. Дала хьажийна делла базарий тӀарикъат шак дукуз, Аллах, Аллах бохуш Дела воккху йиш яц. Дела сийлахь йолчу асхьабийн тобанаш орцо кхоккхуш ван кхузуна хилла сий долуш долу къадарий тӀарикъат чӀагар зуькар хила болу. Хьалха де пайхамар салават дилла деш Къуръан аят хила болу мел. ЛадогӀучо ладогӀарехь, диканчо диканчойла хила болу мел, ког тохарехь, куьг тохарехь, дезаш хьасар, багараш Ӏана хила болу мел. Дала иман саза яхьаш, овший дукха дезаш, овший доккхий дезаш, сецар, пайдецар хила болу мел. Массо а куьцах Дала вайн саза мел хила болуш болу мел, ял, хьала Дела саза, хӀоста Дела сийлахь йолчу Мухьаммад пайхамар. Шалвеш устаз Киши Хердин Мубарик хьажи белла. Дела йолчун доьзал сан асхьабаш бай, устаз ден Киши нан Хердин устаз ден олам белла вай. Пайхамар веш устаз хьажи гергара ва бохуш, Дела меттигчу цӀен шайхаш, эвлаяаш, устазаш белла вай. Веш устаз хьажи каро Дела до, хӀара дуьне дитина, тусме дӀа а лоьш, веш бусалба вешин Дела до, им Ӏелин сина. ДегӀана совций Дела дуьхьа белла. Дела дуьхьа им Ӏели Дела. Болу дийр белла вай, нана Зайнаби. Имма дина белла вай. Дешина белла вай. Заманна белла вай. Иштта Махьмудина белла вай. Дела дуьхьа иштта долахь. Им Ӏелера дайшна ло ши жа вожа кхер сагӀи дуьхьа дикний сатуьйш. Кхер цӀен хьийш бо, эрсанаш баккхийчна, кегийчна Дела дуьхьа масала. Дела дуьхьа кхана деза сабир веш, хасел дайшна ло ши жа вожа веш, и охлун белла вай. ХӀо юрт керлакхана мусо вожа мусо белла. ХӀо юрт мусо кешни охлун белла. Дагестан мусо кешни охлун белла. Дагестан иза бахкара гӀийр сатуьйш Сибир мехкашка лакхара веш мусо вожа мусо белла. Дела дуьхьа вай салам маршалла дуьхьа весет шех схьадоуьйтуш вай, салам маршалла дуьхьа весет шайга дӀа а доуьйтуш, вайна а беш, вай деш Дела кхоьлина дӀабирзина. Веш мусо вожа мусо Дела дуьхьа муса. Дела дуьхьа бала беш бала, кхачо беш дӀакхачо, Дела сийлахь йолчу устаз хьажи кара дӀабелла. Везан Дела, мерца дӀакхачо, хьайгаш къинхетаме, йолчу шапаӀате, тхеш устазе беркате, ниӀмате, диканаш тохкашехь. Везан Дела, хьала Дала баьхкина царна гечдехь, хьалха ма долуш, лаьтта гӀаттийш долу тхуна а гечдехь. Мухьаммад умматан гечдехь, хьан вазалле долу Мухьаммад пайхамар дуьненахь, къематдийнахь, а чехка зуькар бахьана долуш шен умматех даимана воккхаве Дала. Амин. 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 Алхьамдулиллах. فاتحة. سبحان ربك رب العزة. Дала салам-маршалла дӀахьоьжуш. Ассаламу Ӏалайкум, алий, салам-маршалла дӀахьо. Ассаламу Ӏалайкум, алий, салам-маршалла. Ассаламу Ӏалайкум, алий, салам-маршалла дӀахьо. Ассаламу Ӏалайкум, алий, салам-маршалла дӀахьо. Салам-маршалла дӀахьо. Ассаламу Ӏалайкум, салам-маршалла дӀахьо. Хьамзат шегара, ассаламу Ӏалайкум, алий, салам-маршалла. Ассаламу Ӏалайкум, алий, салам-маршалла дӀахьо. Ассаламу Ӏалайкум, алий, салам-маршалла дӀахьо. Салам-маршалла. Ассаламу Ӏалайкум, салам-маршалла дӀахьо. Ассаламу Ӏалайкум, алий, шайга салам-маршалла ло. ДӀаэца весет аьлла, вайга баьлла дуккха бу. Ассаламу Ӏалайкум, алий, салам-маршалла дӀахьо. Вайга алаш вашага, ассаламу Ӏалайкум, салам-маршалла дӀахьо весет аьлла. Ассаламу Ӏалайкум, алий, салам-маршалла дӀахьо весет аьлла. Ассаламу Ӏалайкум, алий, салам-маршалла дӀахьо весет аьлла. Ассаламу Ӏалайкум, алий, Ассаламу Ӏалайкум, салам-маршалла дӀахьо. Ассаламу Ӏалайкум, алий, шайга салам-маршалла. Ассаламу Ӏалайкум, алий, салам-маршалла. Ассаламу Ӏалайкум, алий, шайга салам-маршалла. Ассаламу Ӏалайкум, алий, салам-маршалла дӀахьо. Мам, дерзаде. Дерзаде. А дерзаде. Ва Ӏалайна ва Ӏалайкум салам, Делера салам-маршалла, Делан Элчанна ва устаз Хьажина. Амин. Малайкаш хьадеача, хьаэцча, кхайкха умматал маса. Вай вайга Далла тӀехь бошметта, ассаламу Ӏалайкум, салам-маршалла. Хьажи, дерриге маршалла, Билал, Билал, имам. Вай ма хаьара, имгӀил вай масери вара тӀаккха. Юкъара вара вай, юкъара. И Делан Элчан устаз эвлаяаш реза хилла. Дала диканца бекхам бойла. Хаза вовшах кхийти, хаза имгӀиле дахьа а ма ду, зуькур ди. Дела реза хилла. Адам Абдулланович, марша догӀийла шу, хьеший Дала бекхам къобал дойла шу. ХӀинца тӀейогӀуш шу оршот буьйса, воскресенье, 6 сахьт даьлча, иза вай маьждиг хьалха вовшах кхетта. Хьоза-Хьаьжин Мухьаммад ву вай шайн девешин гӀалахь сагӀа доккхуш цига кхойкхуш. 6 сахьт даьлча дӀадоьлху агӀо хир яра вай. Цига вовшах кхетта, вай маьждигехь, гӀалахь ламаз деш, иштта дӀагӀур дара вай. Мичурин маьждигехь. Хьежа а ца вуьйш, иштта вовшах кхетар ду вай, кхузара паргӀат ду вай. ТӀаккха шортта цомгушнаш бу-кх вай, Хьамзат ву, Ама ву шортта. Ша берриге цомгушниг юкъе а волуш, дӀа а дойтуш, Дала. Амин. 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 الحمد لله رب العالمين. إلهنا يا ربنا. اللهم Дазалла Дала хьайн вазаллий, сийлаллий тхан бусалба вешийн гечдехьа, тхан вешан наношна гечдехьа, Мухьаммад уммат хиларшна гечдехьа. Мухьаммад уммат барца бай, Мухьаммад пайхамар дуьненахь, къематдийнахь шен умматех воккхавайта аьлла Дела. Везан Дела, Аюб пайхамар цамгар бала марша ваккха, вазаллий да Хьамзатан гӀоле яхь. Оцу Исраил яра иза? Исраил гӀоле яхь. Амин. Амин гӀоле яхь. Цамгар балаца ма берриге а тхан бусалба вежарий, йижарий, доьзалш массарна ИбрахӀим пайхамар цӀера бала марша ваккхар, ИсмаӀил пайхамар уьрс бала марша ваккхар, вазаллий, сийлаллий да. Хьо реза волу маршалла дай шайн дарба тӀе кхиъна, я Везан Дела. Везан Дела, массо а пайхамарш балийца айса зезаш, оцу бала айса марша бахарца хьайн сийла йолчу Мухьаммад пайхамар яхь. Цамгар балийца болу берриге а тхан бусалба вежарий, йижарий, доьзалш массарна хьо реза долу маршалла дай шайн дарба тӀе кхиъна. ХӀокху дуьнен тӀехь гучуьрчу шел бес-бесара цамгар ун балехь йолчун уммат болу бусалба нах ларбехьа. Хьо нохчийчу йолу цамгар ун бала адам доцчу метта пала матта дӀахьо цамгар бала марша даха. Стигалара тӀе бухуш балех лардехьа тхо, лаьттара зуламах лардехьа тхо, хин балех лардехьа тхо, цӀера балех лардехьа тхо, мохк бегамар балех, мохк балар балех лардехьа. Масалла, хьагалла, мел кхоьллина Ӏаламан бӀаьргаш ма гайта, Везан Дела. Вовшийн дезар дашна лохьа, барт цхьаъ болуш беркате дахар лохьа тхуна. Хьо реза верг лело, хьо реза воцург дита, ийман лохьа, хьекъал лохьа, собар лохьа. Кураллех лардехьа, реанах лардехьа, гӀийбат дечух лардехьа, исраф дечух лардехьа, бухтанах лардехьа, рибах лардехьа, зенах, зуламах, юьхьӀаьржонах, хан дехалах, нахана насил дош, массо а вочу балех лардехьа, Везан Дела. Кхин дӀа йолу да бусалба нохчийн къоман тӀом болчу маьрша яйтахьа, беркате, ирсе, тешаме яйтахьа. Нохчийн къоман барт цхьаъ бе, элчан умматан барт цхьаъ бе, дуьненна мел болу бусалба къаьмнаш хьалха нохчийн къам юьхькӀайчохь. Везан Дела, дуьнен тӀехь хьаьвзина йолчу хӀара хьовзор, хӀара чолхе зама, хӀара баланаш, гӀайгӀанаш, сингаттамаш, цамгарш, бусалбачу нахана, хьаьжийн муридашна боккха а болуш белгон хилийтахь. Хьаьж гучуволу зама герга йолуш белгон хилийтахь, Везан Дела. Везан Дела, тхан синойн да Киши вахь гучуваккхий, хӀокху дуьнен тӀехь бакъо толае, харцо эшае. Везан Дела, бакъо толае, харцо эшае. Везан Дела, хӀокху дуьнен тӀехь кхин дӀа йолу заман даимана бакъо толае, харцо эшае. Тхан Ӏасалла, тхан ледарлонаш, тхан бехкаш, тхан къинош гечдехьа. Тхан Ӏасаллица хьоьжуш хьан къинхетам шорта да баркалла дехьа, шорта болуш къинхетаме хьажий. Тхуна къинтӀера валий, тхуна гечдай вазаллий, сийлаллий дехьа декъал дехьа. Хьанал рицкъ лакха, чехка зуькарехь къахьега даимана тхан омрангахь, тхан догӀмашкахь даимана могушалла латтадехьа. Тхан синойн да Киши вахь тхан заманчохь гучуваккхина тхан бӀаьргаш гайтахь, устаза хьайна дола дайтахь. Са долучу меттехь, лахьтичохь, барт хоьттучу меттехь, мизан-терзан тӀехь, суьртан тӀехь, маьхьшар майданахь, устаз Киши ваъал гӀалаш тхан декъал дехьа. اللهم ربنا. آمين يا ربي يا الله. ربنا لا تؤاخذنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم أيد الإسلام، اللهم أيد الإسلام، اللهم أيد الإسلام والمسلمين وانصرنا على القوم الكافرين وانصرنا على المنافقين. اللهم أخرجنا من الدنيا مع الإيمان، وصلى الله تعالى على سيدنا محمد أجمعين. اللهم صل على الفاتحة. Тезет доӀа дойтур ду вай, Муса дешича велла. Амин. Амин. الحمد لله رب العالمين. فاتحة. Машен догӀанаш делла, кхокъ тӀе вор воккхуниг, хьаша эцчу вер ву вай. Жимниг эцчу вер ду, ламаш дийр ду вай, дӀайой атта вай.